co za żałosne. I tępe bydle ze mnie! Czy to nie straszne, że ten aktor, grając w zmyślonej scenie skłamane uczucie, zdołał tak duszę zaprząc do swych planów, że na jej rozkaz twarz mu zapłonęła. Oczy zaszły łzami. Głos się załamał, przygasł i zmętniał wzrok. Wszystko przybrał kształt zgodny z rolą. Ale kto to sprawił? Hekuba. Ale dlaczego Hekuba? Gdzie on? Gdzie Hekuba, żeby tak nad nią łukać? Co też by zrobił, gdyby miał powód? To żądło cierpienia, które mnie kłuje, utopiłby scenę we łzach. Szarpał nam uszy wściekłym słowem. Wzruszył niewinnych, winnych w obłęd strącił. Biedne zmysły nasze olśniłby i zniewolił, a ja tymczasem. Jakaś mi dojda. Tchórz. Pętam się z głową w chmurę, jakby mi to nie dotyczyło, ja nie pisnę! A może jestem tchórzem? Niech mi to wreszcie powie. Łajdak! Łeb mi rozłupie! Pysk mi napłynie! Włosko wyrywa! Za nos pociągnie i kłamstwo w gardło wciśnie pod tam żony! Kto się odważy? Przecież nie oddam. Skoro jak widać mam zajęcze serce i żółci niedosyć, by poczuć gorycz krzywdy. Bo inaczej dawno bym zęby okoliczne tuczył ścierdem tego łajdaka! Co za łajdak rozpasany! Zimny, zdradziecki, zbrodniały łajdak! Łajdak! Dość. Drugiego ojca mi zamordowano, pomścić mi go każą niebo i ziemię. A mnie jak kurwie wystarczy się wygadać i poprzeklinać. Jakby lepsze kupce, dziwce! Ulicznej. Ochyda mózgu mój, myśl! Myśl! Słyszałem kiedyś, że zbrodniarz w teatrze może tak się przejąć kunsztem aktora, że poczuje do głębi, sam z siebie wyzna publicznie swe zbrodnie. Każę tym aktorom morderstwo mego ojca odegrać przed stryniem. Będę go obserwował. Przeniknę go. Na skroś! Niech tylko zadrży, a już wiem, co zrobię. Tak. Duch, który mi się ukazał, to może być szatan. A szatan potrafi przybrać powabny kształt. Muszę mieć dowód pewniejszy. Tu. Na scenie, w potrzask mi wpadnie królewskie sumienie.